Күндүк урачылар бит эсе төгөлү төкө ханан биги бири битен салгыбыт, уанна хагасы фергөлөлөр битен санатабыт, төлөпөмбүт номер 4-дөн 2 тутагыс 9 он сетте. Билиген же хеге риенкелерге толус тогоста, уанна бягы санагатын этерге теме биги ыңырабыт. Каяндагын риен санагатын лестинг. Бу саха сирин кыргыттарын сөпкүйти канады диен. Бу күндөргө үстүмсү жукуске гайтча сендер сидеренен оңурбут ирейделерин түмүгү болар. Хеп онука эрджанлыкта кыргыттар бадолорун тардынларыгар тухайбыт ирейделерин тухунан кепсети карабахам манна Санада тастарастар, сөбіл әрді жон бар, отарылы әрді жон бар. Тоға апшестіні тәрелтетінлік рейділер оңырыр ионна үтчакка нотация ағыр едетчілер әме балылар. Ичі кестер бұл батақ. Атыттар үтчаты етінлік сүрінер сөптәқ ден өйір жон өрек ем балылар. Тоға үст түмсі етінліктер әңдір кетірей. Бұ тұғынан бейгі сейлі кәпсі тек біт, бүгін әйгі студияғыттан көрін білігет, бұ үст түмсі халайчыта Иннокентий Макаров, Төкәһенен социолог Юрий Жугусов, уанна республика қаларын түмсүйтін салайтчы Айхал Габышев. Бұнатын бүгін бейгі үтчет жылылыр ғуына социальный коммуникация министері үңір бұппы терәрі ғымай қиын кәлбәті. Бұ бейгі үс кытачылақ жа бүйінгі бері бі кәпсетивітін сағылығы бұд. Бастан тұран кәпсетиві сағылық бүтіне бұ экранға бағасты меха көрдіріңі әрі таблицаны. Бастан таблицаны көріққа. Экранға көрдіріңі әрі. Бейгілді таблитер. Ага, таблицаны билген көрөтчүлөр бир көрөлөр бияка көрдүрүп. Таксар да, же тагыс да. Көрүң бу. Бу саха херин жакталдары атын омуктарга келген таксылары дейт. Бу холоура саксага сакса бу бир бит официальный сыппаралары. Хеп. Бу маны кестини сагылык бүтүнө мына омугум суюга күркетини лох көтөк пөпүттен тута белети бит. Этерге жер мантын бүгүн кестер кага ролчу көстөн келет де. Холору бус таблицатын де кага бар. Каддык балы гөннөгө бихи маннык тийди бит, тога манныкка келди бит. Онда итинте каддык таксы бүттен итик ийти сүрөт. Жабасын тренд экенчи эгиттен агылыкка. Билген тим бир жон барда кепсеттер эм бэнди чи социалдык системдерге ми жонго бэн өндөтөгөн сырдатагын. Бу үс түмсүн итегал түмсүт онда тога тенден жыртыныр ден итатчы гөсө. Ну хаян токтаны. Тәтөгө хана. Охон ребилерге түйүнгү клубторунан тирейде орбупут мене болбата. Аннук. Эти эти ребилер би август айттан, атыжага айттан элбекте гондут. Доктор катары, полициялар катары. Сөбөлөк бийге өлөлгөндө. Эти нары, пыды нары катары тәңгөлөлө хабит. Түйүнгү кораты Қайдақ үтчет қанан хиджерін, қастырын шетелі қоғылыр, қанан мұсталларын, әлбәқті хиджебіт, әлбәқ ола қоғыта қағылыры күтті, үксал өлі әбіт, әлбәқ ола қоғыта қиналы күтті өлі әбіт, олар көкім өлі әбіт. Оның әтін бұ әргі қанан әлбәғын, қанына әлбәқ әргі барын, пейбі барын, әлбәқ құлыптары кәремі білебіт бәбіт. Анан буллана төтөнүк ирейделери оорурго болжаста жемит бебит ишпетигер булан оорумут бу эптеп карды болор жемит бебит биге ханабытынан оорбут ирейделери бололор ол төмүгөр буланаттан элбех мегасыны сулур бана туун сороктурун кахан бара жер тас дөлдөн кийип бүтүлө хеттер баалар онна тоха Частын шетелик оголор, биле ошокко турор оголор. Басман табарлар эмне бар? Ондон те аргы табак албарахан буролагы нин өтүтөн үйдө албах доктор кехилер балар. Ити хеҗем биле тәтик. Ол ити ити хеҗем бу бада дәттән үйдөн албах көрүлүр көрүбөт беге. Аны болор бе хырдык өтүнө кеттек бетне. Хырдык аналак, онна хырдык өйдөбүлөк кеттек бетне. Түйүнгү клубтарга караңа өттүлөр өтөн токтулар бала. Хөбүлөбөттөрүн билдиренлер өтөн атака билдиренлер хороктор. Хороктор бала аны кепшете хатабаттар, куата хатылар. Кейли кепшетер бала аны онтон куатынанлар атын хери бала хатылар. Ондан бала аны өтөн бейбилеген үтчаттар бөтөн бәбеттеге чугаатан, бәбеттеге бәбеккен үттен батыгынларан Бұл жерде майгылақ, оны
бу маннектен улхан омуктар келилергер хептебенерен беги бу дигинен бар биттен көрдүр хатабыт хамсанылар бу болулар. Бу сыпырыны хиги көрбүктү. Эти билерди мен отан мен билемин тиги параны. Ага. Жөйдү билемин. Эчинде тугу тойунду күтүп болур. Эчинде отан бу хака эркете сыз кала онна адинне шите үлүл бехетти бүттен эр жана улаттары ити үлөтө хебе хок баран хериттен ичинде таккансып Эр жону ити, эр кейіне қайда болықтаға дейін. Оны кәнеке кәмін әте, хоғыта кенелер әлбәбін тіремен әте, тоқ болар, қалғыс болар дейін болар. Оның әттен тоқ дейін. Әдіне күргіттірері бұрыйдағын дейін, өйдөбіл тұтақ болар олы. Тойды қына бейі, бұл серге майгыға, итағалға, чугас болық бұдына, бейге үшчаттар бұтын, олаттар бұт, күргіттар бұтын, Бәдірін күтті идеядер болақтарына, күргіттар қанна датын жерінен дұғыдан ықтыра оғаты демін, мен әтілі ақпен. Оттын тоқтен, бұл білінгі ол оқылдақ тоқтен, социальна балығын еті оқылдақ намығақ кәрдіске тұрар, ол көрдіреме оқсын сөп, оныттын тоқтен. Олық бұл айтыда өрді әтіргенек барар ден. Атын ұлған тоқтыр, тәрәхіндерген тоқтыры демей мәйдері болу. Онытын жүбіт білі ұлық көнетік әттіққа херілі біт, арарылы біт. Онына атын антық тек аңелі біттар бейіттен тәйеннер қараңат түн бұд жағатығылар бұла. Юрий, ән қолуырын социолог бұғытынан әтінне тәңден көрі өреті ғым бір барыр болға жи? Түге текінде? Атын мен, атын анан юрі өпін кінан баран кәтен көрібін әп. Ғым бір кетін? Бұланда білін көріп бұт әті статистика бұл ұлатын әрді әті. Әті бұланда, атын білдер жыл бұл әді әп. Әті бұланда қасылына әті ұлатын әрді خسته تو خطر بیشی نداشت. من نه ولی امکتار کلیلر البانی هر، من نه ولی بلین کسته وقت تا خب و جندر نی جز بالانسی مونده هم حق دار تلوش. ولی اتا اتی جهتر هر هایند. هم، اتام ولی تو خیدیت نن اتکی ولی خالانی هند جهت دارد. این دریم نرگین کریه جن کرد خونده بو کیو خاتونن سوشال نکتینو ستنن، یلو خم نستنن بو جهت دار. Әлжену ұлдан энергия өттін байдылар, деп предпринималисті де болдың. Әті ұлдан көстіп, сүйлігетірді дегенде арғылағынтын тақысты. Әті алтуаны сылдарттан ағалаған, әті нәхәл бақ кей арғылым... Әті ордуч олан әркей арғылығы? Әркей арғылығы болады. Әркей арғылан әрділер, инвалид болар, қайы кейдер. Ұнағыдан қатшылар бәт қайават. Үйлі қабанылар кен жанар, нежілдер, жаста нежілдер. Еті сұрымдылар әмен нежілдер. Үл болын бағалақ жақтарын әрге баққынан баран үйлі қабанылар әрге еті оқ жылдер. Еті особенде ұтудыттан, жүрдіңіттан аспыр кейіға. Оны көрдіқі бұл, еті әргіттан қалтан әлбақ әрге елдер. Қолары білін түвенін көрдіқі бейін Әдір сағығыр? Әдір сағығыр. Сама көйгер күнігер? Көйгер күнігер күнігер мандықты. Пенсиетігер, пенсиет ебек кәйтжен. Әте қолыбыра айқылған үш. Әте мен білеген, әте қолыбыра әте түйірігер білен түрінік үхі асты жән, үшіндік кем асты. Оттан білеген кәлер үтчіп бұтын үйті, бұ білеген көліңіне ғаңаға болын әрі жоны үйтіге қолуыра. Бұ аға түмсі үйтін өттіттен, республика бар негелек кі бар аға түмсі үйтіттен, тұқ өлі бір ұқтақ бұл ғылағы? Бұл бейгі бұл сақан серін ағаларын түмсі үйті сама әлбәқ саңнақ түмсі болар. Бұл үш түмсі ұғытыр үлетін күшке үйбіт. Өрібілілерге ұғытар алғыстарығар бейгі сақабы серін ағалара көкті ақыттын алалылар. Оны бұл сайынаттан сағыланмыт рейделерге ме күттанынар сама өпті өтті әнігін.
он кушка юбит, он уютях питане, то есть ерген беги, бо рома ортотнан сльдер табаллывает, хас биди кие сери тому тутухтах, он на суду сокону кие ухтах, он на эти саха самогодомоговар. Орома ортотнан сльдяханти, нюджу балай буланти, и не хох полохтах, он варто этот беги, а галар бу эпитне хесуген этот нюлени дехтах тарчен. Он нам буллар беги тем шубит академия молодого отца дине ми эльбах тренеритар, а галар буллар. Итинга галар сеп, итин шуге тема. Блигин курачубит ки ты терепитен кеха. Истебит жаре курачубитен, халбубут, академия дине халбубут. Алло. Алло, здравствуйте. Здраво. Директорингар ирен келли бахалса санагын иллестергерин рабын. Ага, сып-сапан арихара. Мин буллагына ти макарып эти тигер хебуле хевин. Вообще бу манны күйс ити. Истебит, истебит? Барта, ага, тенник тенсю, гентерли битен ханарла. Тюмин мин бейм, эти не кыргыттары билет тивин, это муктарга керген тахабы, это муктартан оғламуд. Ану, кимлер из Саналар инструктора олох атын коловара биги мигиттен ду атын такалардан ду. Ану иминне кимнери кытта бәлерин кытта элелер дуари психологтар ду, доктор ду, надалар дианым коловара. Сәкіндер бәлері қайдық ат олох этиннер бара туралар. Мен коловара мен подругаларым күрдіктар, он әті хатығым барыман, онны қоғаған дейді олох әбәбеттер. Тухаратын үлен ады бұғылақ дияңызым. Сөп. Сенесіне маңнаға мүй көрелілер білелілер білеген интернет үнен тұғы барта тарханнаға инстаграмнан баттағына. Сөп мақтана бұд, көрекші сұнаты. Керан арбыт еме өтіп кетер. Оның тұм бұ, мен әппетім күрдік, Академия молодого отца ден ұл ағата болы әлік үтчаттарға өрек тілтелері бейлбәк конференциялар, семинардары онына төгірік осталдар ұтабыд. Қаз бидді осқолаға қораққа аға түмшетін тәрінді біт. Республика осы 200 аға түмшеті бар. Онына бұ қаз бидді ке бәйтін аналын чөпчі білетті. Қыз анала ұл ете болан әлбі оны түрді өйін болар. Ол оға анала ұл ағата болан, аға бағалық болан әлбі оға ағата болықты. Онына қос әе, қос әбе боларға жұлғы оқта, қаз бидді саға кейті. Онына бұлыр қолыбыр саға кіргіттара тапталғы білінелдергер. Мен еға мен әйеға сәтті қыталық күйі тоғыз түрі олы түретен бәліқтемде тапталғы білінелдерді. Оны күрдік іштің сығын барыды, олыны беге өдет өтті әқпет, олыны өдет өрлі барықты. Беге көстебетін салғы қпет, реклама көнеттен, оның әрен кәлерге мен бәлім болады. Әсеті өлі төке әнің көнді көрәтшілер біт бігегі беребе салғанар, онына ағасы фергөлелер бітін санатабы түрден 2 тұтағыз тоғуғын сәттен бігеға әрен кәлінгі бәғасын алырғытын үлестерінген. Итінне, бұл білеген әтті бітті қолуыры берді көрәтші біт әрен кәлін тоғарымының психологистық көмі бар болыпты. Онның Онның болбаты білді. Тұрғытта жапы мағарауынды, онның саналар кирелерден кирбеті жақты. Оныңтың хем бір терлібіт терлітті бар. Бігеті мені тәппі мағарауын бұ бігі түмші бітті ғытырлеті жие керген бігі тұрып тақ болуыдығыр бігі үлелі әбіт. Бұ үш түмші де болуын, бұ социалны психологтар бұтта болуын, үш ондайдар бұтта болуын, бігі түмші бі болуын. Ғыл, әпті ғыллар түмсәнінер, нәйлегі тәрелер, нәйлектір түмсәнінер, ұлғы тәрелер, ұлғыстар түмсәнінер, республиканы, республикалар бұ беге модуна расиевдің тәрелер. Бұ бары қарыстыр, керені керақсыр, үтіңі үксеттер, күрджігі өрі таптар, тұтар, ұлғы таптыр, кейін еден тағырықта. Көрәтші бүтін істеген әрәдері, мен ханабытын үлестебіт, алу. Бүгін радионнан дағыны, бұл телевизорынан дағыны, сақабыз сүйін, кескелін тұғы бар. Олыс бәкке сағылан әрер үтсаттар бұтыған мен бұқыр жағыз кейі бұғысынан. Наға дұға мөлчер болы кәрнеке кәрнеге үтсат сатыры есігер.
кемники кедер кемскилге зарахан кодук тахтан кирине кире баратай дюр онна баа багатган чоко чоко туан диан булур булур гаттан биетон эвгелер бит бея наруата бея жилгата бептен тутулуктах онан самай септех бу сагалахын бутун тархатан оннук манны кети кыра бустах саналарга ол будин дериген олох самнан бир баткагыт аны улустарынан тархатыяккана аден аны бун онна айхал габышабы сүрдаан кайгыбын бу кенники кенне ага тимчүүлере улустарынан эне тарханан эрен мен бу көрмөктөн кыржаас бекерен иптикие тарасаба дээнетебин агам саастак көрөчүтер мыктыныбыт этинен экенти кулуру бу манник үлени ыйтарга общественный солата белем ден бие толоретер кыктак кулак бите белем булла бие белеммит бииги билигин булла ана тети тимчүү битүгер иштен тимчүү битүгер эр жаннар мустаммат алгыс этине бит қасыр өбіл ақсын, онына білеген болана тоғыс ұлығы көрейді бейт, онына білеген үйерақ заведенеларын, үйерақ тәліттелерін көрейттелі әмет, оғылыры құрдыққыр, асқатардамыд, бәбетігер шуғатан, білеген ақсамыд, бес түгінші шуғаты. Онына... Әдер жон өтімсіз түмеге? Әдер жон өтімсіз, отта ғасымыз үйбағыс істен, оларда олағы әдердер болады. Аны болана әдер ағалар олаттырын, төртте, бесте, қончыла олаттырын бартын батысындарын алалылар, олар үйбе қайқаллақ. Аны билеген кыргыттар уңа канат тени териди бит кыргыттар бөлөктөрүн териемет аны эле чек бит өсө кыргыттар түмсү кыргыттар билеген эрейда кыттарлар деп биз ваны гыналар тоо бийини жабар бак кытыйген аны билеген дунча доготтор бу териелер бийини умнуман ден апты алар болла аны тен билеген тери ахмет жерде Өрек үлілер бара тұралар. Отты бұлас өттіттен тұқнадың үйтті? Бұлас өттіттен ден бұлдағына қолығыр, мұндық жетті бейі апшиналар күтірі үлдегі үксіл өлі әбет әпті. Ол омы көре болды ден құхан бол, батақ болды әпті. Оның бұлдағына үлдег үрді ханалақ, үлдег әйіғаш жоннор балар, олар күтті бейі үксамел өлі әбет апшиналар күтірі. Қолығырын бұлдағына та қолығыр де қарат түнен, күлік өттінен хүйде хата аңнара кестел бол бұтақ бар. Оны бе қашықтыған, оны бойсан, оны маңнық болыман, маңна келбекі тербеге ені шөйді көрсі бөттен әпті. Беге маңна болағаны бұл шербетер дөлді бұтыр егені шөйді хүйдер күтер бағыра бөттен әпті. Өлді түйлетін осы? Өлін қамсан қашылыған жаңғытын етергі тербеге ұтар бап бөттен әпті. Бие көрөчүлөрдү кытыалырсап аны эбек бетере алло эстебит эстебит көрөчүбүт багыбызды аңар алло дорабылырын дораба санаган эстебит саңар саңар эмнекенти дака агарда болдун бул уаттарга барып өтөр келбит саңа сомунан билибин мына бул сүрдө чүй камсаан боло турар бул камсааны кайгыбы бий бебит бул мен намыл уттан эриебин бәми тагаллаакпин дан жен онна үстүмчүй бул мандык алгыс алгыстары жыбытым онна итаган уттан этиндик тактар жыйган эбин кыргыттар быт онна эр жомот ити аргыга кухаган жалыкка убаналар Сөп, санағын үйде өте бұт аға. Дер әйтінде? Ине, бен әтек қары, е. Әтек қары? Бұл әлкет мәкәріп әтетігер, әбен әтер өп ұлаққа. Апшесіонда түмсі күйе оңна солтата үйдінді әдір әпті. Кетті мәң айда әбәкке, түгір әкет әспәкке олы бұр. Кәмек әлі дағаны бағарны ұлынан қамсанан бар. Ол ең бұл Россия дүрдінен, дойду президенті Владимир Путин общественный түмшүүлөр албетте кайын күйүрдү кайын үйү кайын жерде аны бийиги Илдар Камыт Айсен Сергеевич Николаев ме бу общественный түмшүүлөр сүдүк үчтектер ден тикенлерге айтагыр бий олар бу токту кууна алба популяр деп кимет атагаста бап төттүрүтүн бардыш бей болду колобура этиндик общественный үйлөнү кетер багар булагы кетер теңөл эле хам бар булары Там мандук была, халора была, сонда общественная сбисылы турора была тарна, на бигюлдир была тарна, кадюстях была. Бейвен истерся полосно бери. Инди туратна когда хана утору туратан бар, хэ, бити симиларе да ахта хана халора была хана на руту утору туратан. Туртуха тахан бар. Бар. Оны була бихай дюхте ахбет, була аска бихи күрдү чанар олар олар, хин бир. Бихиттен тақыбыт, оны ротан тақыбыт чанар. Оны бит олы олан
үлдирүшүй болду. Бир сана. Бебени сидирин толорсон берди. Булас бета кайскалак, бу общественный түшүлөр белдире, онун уротунда. Сүрүн селбы сорупут бир. Дойдубут тетимне аттык чечири сайдарын тугарды. Холору мен бүгүн үрө эттимсе бичи белдире, бу че аңардыс эр жон түмсүтү бакка кыргыттар белдире мен түмсүлөрүн тирине кынат ден аттадыктан туту. Атана кыргыттар, кыргыттар халалары ден. Кыргыттар халалары ден. Холбура чоуна эр жон кыргыттар теңге мандык түмсөн бардыктарына. Адан теңге ден айдыбүлүнө чакайдык хептеп эриду. Кендер булана форматтары ятан. Холору чоол бийинде барада хулаа ден алгыстан инген бул баккара холор кендер кене же вот көрөхүнө бу эдер кыгы кайда итекка уулу кайда итекка ине болон туран ине болорго кайда белемнен якка деген албагатында көрүүлөр баалар онтон кендер булана билген лидер кыргыттары эдер инелери түмөн мектепте далбар хотундар кытта ыксы үлөлөхелдеригер бейин рабыт сөп олу сөчөгө анын бүгүн келенген бугурда ханага хананы стүйүп битигер онун баягы сынагатын тендибик кетиген бакыт онтон өссө даганы бийиге үлөбүт таксылак болот дегендер онун эмнебик коту бар эмне булак бит ол эми бүгүн бияка сомоголохобут түмсүлөк болобут отчогон эмнебит чеке бара эмнебит илдар павлов бияка ыржыттыр онун ыргытын эмнеге коту дегендерден бүгүнкү бирини түмүктүбүт жалыныр элдар багалыста ыргытын кобукка Сүшүгөй жагыржык салгы солуусу Надин, мына түмүк курдук самоголуу солунан ага.
Тимсюлях полу кайен, бар харсты кайен, керене керасия кайен, утюнюк сети кайен, кирджигоре туту кайен, олого тапты кайен, уанна айлгабута харсты кайен. Оно тимсюлях полу кайен. Кендигаре шлербит, манне метам бари ити тутигаре питер, анан мукаврага тигар махтанавуд, бехини тири бергу олбуку тигар, бутюк ани варабут, керсе кайдере.